Sige, maupay nga gab-i ha iyo tanan, nga Pantalan. Vergara Street Rap Battle, mag-ingay! Yeah! Kailangan naton na match up yana. Para nakon wala. Repen, Tribo de Roax, mag-ingay kan J-Tart. Shoutout ngayan, Skip Ron. J-Tart. Shoutout ngayan, 3 billion. Uy, nasugod na ako. Tapos, nakon to, Repen, ano to? J-Rap Talento, mag-ingay para kan Jason. Wee! Yeah. Alala la, pag naya ka ng mga MC, respeto la. Tas kay, pag-chat-chat, oh. Hindi, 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 naman. Uy, goalpost. Iyo. 20 ka, di. Gusto 20. Muna na pa, bro. Oh, una, para first round, mauna, Iba man la. Para first round, mauna Jason. Jason, go. Game. Shut up, game. Tarek, sa mina na la aton una, classmate kita mahilig kan rayot. Lugar matigas ka na ito kay nakasawa kan bayot. Tapos mapatol ka na lang bayot iton diri dangas. Ayaw ako pagbinadyangas kay pwede ko ikaw himuon nga lagas. Ini Tarek, sekreto lang nga lalamot in puday. Sige, gahatag ko na imo kamarian puday basta maambak ka tulay. Kumbaga akon waray ka binatbat. Gutiay man ako imo pagkita pero lati ka kay himuon ko ikaw nga plato. Tapos himuon ko pa ikaw nga yaig dito ever MC nga puro panhugas hin inodoro. Tapos kung waray ka buruhaton na la, sige, multiply la ani akon. Kay di ka makakaperde ha akon bisan diin ka pa magpa. Uy. Kumbaga akon waray ka gadalarangan ng flip top. Kumbaga gusto mo naraway, sige, ala. Time, time. Time. Para bumalik in round 1, J-Tart, go! Bago magtikang, may dakod susumat. Ini nga munggo, diri nangangaturog, kun diri makamulmol. Ano ba nimo naisipan nga ako nimo ginatubang? Kaambugan ini nga yaw nga ako kalabanon. Hoy, demonyo ka! Kilalahan nimo kaatubang, bahin ka diri nakilala. Ako nga ni G-Tax, ang puro pamatayon, mga ambog, dinhi Carigara. Ako kamatayan, kay ako mismo it madulong ha imo puntod sa sementeryo. Habang nakabitay ako ng malunggay. Oh, dancer ka. Pero dancer gihapon ako. Ang pinagkaiba la naton kay pan-intermission ka la, pang-contest ako. Kanya kay kumpara nim kaligaringon akon. Kay talentado ako, tarantado ka la. Time na. Time. Para an, ano, para an round 2, Jason, go. Maupay nga gab-i iyo ngatanan, salamat han imo pagkanhi. Oy, Tarek, kay-ano ka anhi, waray ngani bini. Namimingaw ka na la tani sili, di ka lagi hapon nagmamambi sa ibubutangan ni chili nga an flavor hot and spicy. Kaluluwad mo, Tarek, pagbag-o na daw. Kay pwede kay ikaw kwarto ko ba para pangaon, hintayin karabaw. Taroy, di ka makakaperde kan J-Rap Talento kay may ineskwelahan ini. Mga kalangan, meaning in puta ka. Pupuntahan kita kahit saan landas ka magpunta. Tatandaan mo yan, hindi ka makakalabas dito na humihinga. Kakakagarin kita kahit magpakapi ka pa sa tatay mong tanga. Puta ka. Itaroy, naghimo hin iskandalo, sabtan, humambag ka tulay. Brad, kay waray ka pa kamatay, di ka man makakatilaw hin puday. Time. Time, time. Para bumuli sin round 2, J-Tart, go! Hoy, tol, kung pagkauna pagkita ko imo doon, nagkakamali ka doon. Papunta ka pa lang, kakagaling ko lang doon. Hoy, Abloy, diri ako maaram kun ano ginatawag ko imo, kun dundon nga buyongon, kun dundon nga bayot. Kay damo mag-aram din, udit ka ni dundon. Parang ako'y nagsiring, di bunbon. Time, time. Para an last round. Jason, go. Salamangkerong paalala, sigurado it Tarek na narumansa nga yaay kan Lala, tapos magsisiring ka pa ako niya, buwaon ako. Uy, Tarek, sumbaga pagsusumahon naton, impuputik ikaw nga tuwa. Speechless. Shut the fuck up. Hi Tarik tinagurian nakauyab hin rayna. Kay ano ginpatay mo hi Marina? Waray ka na mahihimo sanglit uli na la ngadto iyo. Kumbaga pagsusumbahon, baga ka la ngiyaay kay Santino, pero mas gwapo hiya imo. Pero kumbaga, kung ano, maramon nimo talento. Pero pwede ka na sumali sa barako, pero ayaw la ani kay susulod ko pa ikaw ha sako. Tapos ikaw ambog ka, diri gad ako ambog, Intoy, simple la ako nga tawo. Pero kumbaga, kukuanon nimo suntok ha testingi kay pwede ko ikaw dinhi iglambos, dinhi ha pantalan nga makakasiring ka nga baga yaay ninyo. Tapos kumbaga larangan, kumbaga marangan. Kumbaga larangan, waray ko na kay dumdumi na akong flip top. Pero sige la, susunod nga laban, magkikita pa rin kita. Uy! Time, time, time. Time. Time para bumulas in last round. J-Tart, go! So, last round na. Ano man kaya mo pa? Pagsantikon ta ikaw ulo habang nakagapos nga puno santol. Ayaw pagpalag, ibangin mawaras im kalag. Demonyo ka, luhod, naluglugi ako. Ayaw pagtapon niya, baka naperde mo santino, makarit ka na. Kay nagkukumpara na itong mga bar, mas bugat na akong dara. Baka ning bomba nga nakatutok ha imo ulo, guti mo wala kiwa, kunot im ulo. Tang nakapractice na pangudos, kay pagkatapos niya battle, igaras, dara isang tay ka wakros. Time! Carigara Street Match Battle! Magna! Nay! Decision ng judges! Adi Era. Makabilingan, Carigara nga pamilya. All round. Gusto para kan Jason. Okay, fluent an iya mga delivery. Tapos, magsulat siya. Dito, Tribo de Big League. One round para kan Gidea, tapos two round yun kay Gidea. Dito na ako. Round one. Away ni Revenant. Revenant, 3 million. Para ano, number, oh, para na, Jason, one, two, three, and two. Sino man ang boto? Yo. Eh, di nakikitan. Ready niya yan, Viva Sinclair. Round one, iya. Round two, ang Jason. Jason ako. Ano? Jason ni Judges, 4-0 para kan Jason. Yes.